Royal Arctic Linep containerinik assartuiniarnermini ajornartorsiuteqarnera Nunatta Nakorsaataasivianut eqquivoq. Nakorsaatimmi tikittussat suli utaqqineqarput. Nunatsinni qaannamik unammersuarnerit Aasianni ippassaq naggaserneqartut aamma takusaqarfigissavagut tallimanngornermi Qanorooq, isiginnaarluarisi. Royal Arctic Linep containerinik assartuiniarnermigut ajornartorsiuteqarnera pisiniarfinnuinnaq sunniuteqanngilaq. Dronning Ingridip napparsamivissuani Nunatta Nakorsaataasivianut aamma eqquivoq. Nakorsaatimmi tikittussaagaluit suli utaqqineqarput. Nakorsaatit ukunani ilisivinniilersussat napparsimasullu pisariaqartitaat suli tikinngillat. Massakkut immaqa oqarsinnaanngilanga soorpiaq amigaatigineqarnersoq, kisianni nalunngilara tikittussaqartut taakkulu utaqqigigut. Royal Arctic Linellu ajornartorsiornera Dronning Ingridip napparsimavissuanut napparsimasunullu kingunerlutitsinngilaq. Napparsimasummi nakorsaatissai suli tikissimanngippat amigaataappatalu nakorsat allatut iliuuseqapallassinnaasarput. Timmisartukkut tikisitipallattarput allatulluunniit iliorlutik. Taakku iisartakkat atortagaat tikinnissaata tungaanut imaassinnaavoq iisartakkanut allanut nuuttut, allatut atilinnut, kisianni imai assigivaa, nakorsaatitaa assigivaa. Imaassinnaavoq allanut nuutsinneqartut tikinnissaata tungaanut, kisianni taanna aamma nalinginnaasuusarpoq uagutsinni, taannalu nakorsat aalajangertarpaat. Toqqorsivimmilu ilisivippassuarni ukunani nakorsaaterpassuupput. Taakkulu ukiup affaanut sillimmatigineqartarlutik uninngasuutigineqartarmata ajornartorsiut annertunerusumik maluginngilaat. Ukiup affaanut nalinginnaasumik uagut iisartakkanik inniminneereertaratta uninngasuuteqartarlutalu, taamaattumik taakkua ingerlattarpagut taavalu amigaateqariataassagutta aamma timmisartukkut taanna tikisitsisarneq atortaratsigu. Taamaattumillu innuttaasut nakorsaatinik amigaateqalernissaminnut ernumassutissaqanngitsut oqaatigaa. Arlaannik immikkut ittumik pisoqassappat tassa nakorsaq aalajangiineranni allatut iliortoqarsinnaagami. Royal Arctic Linep misissuinera naapertorlugu kukkussutit sapaatit akunneri marluk tallimalluunniit ingerlanerini aaqqiivigineqassasut Royal Arctic Linemi pisortaaneq Verner Hammeken ilisimatitsivoq. Angut 39-nik ukiulik angummut 62-inik ukiulimmut siorna Ilulissani toqutseqataasutut Qaasuitsup Eqqartuussiviata ukiuni arfineq-marlunni pineqaatissinneqarsimasut inissiisarfianniittussanngortitaa ullumi tallimanngornermi Nunatta Eqqartuussisuuneqarfiani pinngitsuutinneqarpoq. Suleqaterput Ane Marie Petersen Nunatta Eqqartuussisuuneqarfiani suliaq aalajangiiffigineqarmat malinnaavoq. Eqqartuussineq ilimagisamit piariiaarneruvoq nunattami eqqartuussisuuneqarfianit ataasinngorpat aatsaat piareerneqassasoq ilimagineqaraluarmat. Tassani unnerluussisussaatitaanerup Tobias Bergip suliaq tunuartippaa tunngavilersuutigalugu angut eqqartuunneqartoq 39-nik ukiulik toqutsisimasutut pisooqataaneranut tigussaasunik uppernarsaatinik takussutissaqanngimmat. Angummut 39-nik ukiulimmut unnerluussummi atuarneqarsinnaavoq angut toqutsinerup nalaani filmiliorsimasoq, taakkulu filmiliat politiinit nassaarinneqarsimanngillat. Tassa 39-nik ukiullip toqutsinermut peqataasimanerani uppernarsaatinik takussutissaqanngimmat Nunatta Eqqartuussisuuneqarfiani ullumi pinngitsuutinneqarluni eqqartuunneqarpoq. Angutip aappaata 33-nik ukiullip Qaasuitsup Eqqartuussiviani toqutsisimasutut eqqartuunneqartup ilisimannittutut nassuiaatai uppernanngitsut pinngitsuutinneqartumut illersuisup Finn Meinelip oqaaseqarnermini oqaatigaa. Taassumami 39-nik ukiulik toqutsinermi peqataasimanerarpaa, sulialli ingerlanerani 33-nik ukiullip nassuiaatini allanngortissimallugit. Suliap ingerlanerani toqutsisuusimasoq 33-nik ukiulik tatiginarsimanngilaq. Politiit suliamik ingerlatsisimanerat pakatsissutigaara, taakkumi sullarlunnerat pisuulluni kukkusumik sullitara eqqartuunneqaqqaaraluarmat. Ersarippoq pineqartup pinngitsuunera. Pinngitsuutinneqartup illersuisua Finn Meinel oqarpoq. KNR Radio aamma TV-p DR-illu aallakaatitaasa ilaat sapaatip akunnerini pingasunngulersuni attaveeruteqattaarput. Ajornartorsiut Tele-Postip aaqqiiviginiarlugu ajoqutaasut ilaat suli maannamut sumiissusersisimanngilaat. KNR-ip raatiukkut TV-kkullu aallakaatitsinera kipisaqattaartuarsinnarpoq. Aallakaatitsinni ingerlanerani meeqqatinnguusuttullu aallaarsimarfiannut taveqarumaarpugut. KNR-illu signalia TV-kkut aamma kipisaqattaarluni ersigunnaartarluni tammartarluni assut nuanniippoq. Teknikkikkulli ajoqut KNR-imiinngilaq. Takusinnaavarput maanngaanniit illuminngaanniit signali nassiussarput Telemut ajoquteqanngitsoq. Kisianni tassa Teleminngaanniit ingerlaqqinnera sinerissamullu siammarternera ajoquteqarpoq. Tele-Postimi ulappupput. Ajornartorsiutilli ilaat suli sumiissusersineqanngillat. Paasivarput ajornartorsiutit DR-imut tunngasut, KNR-imullu tunngasut, marluk assigiinngitsuusut taakkua. Ajornartorsiutillu arlaliusut systemitsinni. Ilai aaqqiivigereerpagut maannamut. Kisianni qanilliartuaarpagut taakkua ajornartorsiutit allat suli aaqqitassat. Kisianni suli kingulliit nassaarinikuunngilagut. Attaveqaatit akornuteqartillugit nunatsinni ajunaarnersuaqaqqissagaluarpat KNR-ip pisortaata ernumanartoqartippaa. Massakkut nunaqarfiilluunniit orneqqusaannginneranni arlaannik ajutoortoqassagaluarpat kingunipiloqarsinnaanera taanna ernumatigisinnaavara raatiukkut nalunaarsinnaannginnatta mianersoqqussutinik imaluunniit assigiinngitsunik allanik nalunaarutissat. Tele-Postillu KNR-ip ernumanera paasisinnaanerarpaa sapinngisartillu tamaat attaveqaatit kipisaqattaarnerat aaqqiiviginiarlugu sulipput. Naluaalli ajornartorsiut qaqugu aaqqiivigisinnaanerlugu. KNR-itulli ilissi ernumatiginngilassi? Soorunami paasisinnaavarput aamma pingaartipparput taamatut aaqqiiniarnissaq. Aallaasiit imassaat patronit atorneqanngitsut Nuummi eqqaavinnut iginnarneqartarnerat ajornartorsiutaavoq. Ajornartorsiut Kangerluarsukasik Avannarlermi umiatsialivimmi takussaaneruvoq. Imassat atorneqanngitsut 20 juulip aallartinnerani eqqaavimmi nassaarineqarput. Taakku ikuallaavimmut ilanngullugit iginneqarunik qaarsinnaapput. Ikuallaavimmillu aseruisinnaallutik. Taamaalilluni ikuallaavik atorsinnaajunnaarsassinnaallugu Frank Rasmussen Kommuneqarfik Sermersuumi ingerlatsinermut avatangiisinullu immikkoortortaqarfimmi ingerlatsisoq oqarpoq. Imassat atorneqanngitsut inunnut ulorianartorsiortitsisinnaammata politiinut tunniunneqartassasut nalunaarutigineqarpoq. Qajartortartut silarsuaannit naggasiuteqassaagut. Nunatsinni qaannamik unammersuarnerit Aasianni ippassaq naggaserneqarput. Paarsaaffissamillu aallarpoq Hans Christian Olsen. Qaannamik unammersuarnerit juulip 13 aallartipput peqataasullu katillugit 180-it missaanniillutik. Nunatsinni illoqarfiit arfineq-marluk unammersuarnermi peqataatitaqarput, tassaasut Uummannaq, Ilulissat Aasiaat, Sisimiut, Nuuk, Qaqortoq aamma Nanortalik. Aammali nunanit allanit peqataasoqarpoq, tassa Danmarkimiit, Norgemiit, Sverigemiit, USA-miit aamma Taiwanimiit. Unammersuarnermi arnani angusarissaarnerpaasoq ujaminnannerpaarlu angusarissaarnissani ilimagipajaareersimavaa. Arnat utoqqasaaniittarpunga nalinginnaasumik unammigaanga. Taava inersimasunut qinnuteqarnikuuvunga 20.34 tungaanut ukiulinni. Taamaammat nalileruminaassimavoq kisianni paarrunnerni ilimagipajaarlugu ajugaanissara. Qaannamik unammersuarnerit ukiuni 30-nngortorsiorluni ingerlanneqarnerat Aasianni aamma malunnartinniarneqarpoq. Aasiallu qajartorfigissuusoq Qaannat Kattuffianni ataqqinaammik ilaasortap unammersuarnermilu malinnaasup oqaatigaa. Aammali unammersuarnerit naammassilluarmata iluarisimaarlugu. Tassa nuannerpoq ajutoortoqarani unammersuarneq naammassilermat, ullut arlalissuit ingerlapput unammissutit assigiinngitsut qulingiluat unammissutigineqarlutik, taamaattumik tassa nuannertarpoq taamatut ajunngitsumik naammassigaangami. Qajavissuit kinguaavisa silap qanoq innissaa aamma paaserusuttarpaat. Aqagulu arfininngornermut silassamik ilimasaarut saqqummiutissavara. Qaanaami seqinnissaaq arfineq-marluk qulillu akornanni kiassalluni. Upernavimmiit Maniitsup tungaanut seqinnissaaq Aasiaalli Kujataata tungaani putsillatsiartarsinnaassalluni. Qulit 14-illu akornanni kiassaaq. Nuummiit kujammullu nuianerussaaq putserlunilu siallillatsiartassallunilu. Sisamat qulillu akornanni kiassaaq. Tasiilami nuiassaaq siallillattaallunilu tallimat arfineq-pingasullu akornanni kiassaaq. Kiisalu Ittoqqortormiini nuiassaaq siallillatsiartarsinnaassallunilu sisamat arfineq-pingasullu arfineq-marlullu akornanni kiassangatinneqarpoq. Tamakkuupput uani sapaatip akunnerani Qanoruumi kingullermi takutissinnaasagut. Sapaatip akunnera naalluarisiuk, unnussiorluarisilu.